Ин артыха кастелю грэчі за 9 марғына республика паза Виктор Земин Асхан. Ол эртканчылардағы шеңшілеріні Хакасия Адын Россия сенінді тұрстық арычылан үшін алғыстан. Бүн республикадағы школарды хакастелін 7000 шарым олған үгренчі. Оларыны матлама үгреткен үшін 300000 төлел тұрыр. Андық 2 сайық болырден республика пазы. Үгретік министр Лариса Гемазутина хакастелінде паза литературызынде республика олимпиадызның шеңшілеріне паза олардың үгрет Челерне арлыстық пешіктер шетірген. Мен хакас, паза хакас литературадың район сенінді өзін жешіл аралысқым. И хакас тілінің мен өзшіл пастағы орын алғам район сенінді. Республика сенінді мен пастағы зынны аралысқым. И пастағы орын алып олғам. И хакас литературының бенде ок. 11 класта хакас тілінің чинісші. 9 класта хакас тілінің паза литературасының чеңісші. Ну и 10 класта призерлар болпырғанар піл. Ну а тік жыл өтек прай 9 класта 11 класқа четірі прайзы пастағы 2-нче орын. Өзінде орынды дек болғанлар. ХКС тілі үгірекшілерінің мәрі 2 жартықте ерткен. Финалға 6 кізі сұқпар бұсқан. Олсанды бірер кізі пейі пазаташты паймықтарының 2 кізі ағбының ұлық сен асқыз шерінің. Арылыс жылардың сені үсше методика сарының шоқтерға керек. Бүн біз асық ұроқтарды болдып, седех көрдіп, сәде үгірекшілер тұтып жатқанларын, паза ұроқтарына пар жатқанларын, бұстары қаде саманализ етіп жеткенлерін. Шоқтерға керек сынапта біздің уже где-то бұл 9 жылы арызына сегзонжы үгірекші уже арылы салды. Хайсы бұл марғыда позыны көзін пастағызыны сынап көрді. Бұл конкурсты арылысып, палып шытқыным алыспырғын. Хайды да шетпістерін, насалы пілінчезін, хайды да бөсіксенді бұл шытқын. Базы позыңа на күстігілер сықшы. Марық ондайларына үгіретшіна 19-нан пасқа өдік шаяшы ондайлары палылшы. Шон алнына ең пастағызын сығырға үліс түспарған шүрт әзі ХКС гимназиясына үгіретшізі Татьяна Казанаева. Ол уға шақсы темнен үс көсткен. Хабысшылары уға көп олған. Анан пасқызы тез хостыры сцены зар сықын. Марық шеңізшізі болыбысты таштыптағы пастағы школына үгіретшізі Эльзе Майнагашева. Ол амды күскуді ХКС адын Россия сеніндегі марығды арычылер.